sigoma phambi koThixo. Ilizwe liyakwazi ukulayitha off. Ilizwe lithi kuphelile athi uThixo ukhona kuqalayo lokho. Ilizwe liyakwazi ukunyimbela ngezinto. uThixo yena suka kulungisa. And so kule ndawo kunabantu abazozothi siyakudumisa Thixo. Siyavubuya. Ungeze ukufundisa. Ungeze bashumayeli. Abeyazi Thixo ubani kuwe. Ikesha ngokuloba ulibala ngalomuntu osethandwayo. And begin to say, why are you doing this? Why? Siyakudumisa Thixo.